zarośnięta grawa, życiowa zaprawa, która trwała całe lata. Nie jednego brata spotkałem w tych klimatach, nie jednego brona, japola i batata, nie jednego dyna wychlał, rych gdy latał, szukając sposobności, by żyć godnie, się nie złości, wypierdolić słabości, użalanie się nad losem, los człowieczych herosem. Byłem wtedy w okolicy, jak wszyscy nędznicy, nikt tu nie szukał przyczyn. Czemu my, czemu za nas innym wstyd? Taki jeżycki byt, wciąż kredyt, potrzeby, kroki ostrożne, żeby nie zaliczyć gleby. Innym razem szybkie susy, niczym strzała z puszy. To przypał, czas ruszyć przed siebie, walka o życie. To jest wojna jak Belfast, albo bomby w Madrycie. Modląc się o lepsze życie, bycie lepszym człowiekiem. Dorastałem, a z wiekiem rozwinąłem swój par. Czy to talent, czy traf, jeden mach pod bramą, rap jest klawą, klawą. Skurwysyny biją brawo, chcę to robić to dla was i dla własnej świadomości, że czuję się potrzebny, przyjmij to do wiadomości. Nasz start od zera, początki bywają trudne. 997, niech zachowają w trumnie. Wciąż dumnie, nie durnie, w badanach, obskurnie, po bramach lub skórnie na kartce tekst notuje. Wszyscy to chuje, jeśli nie słuchają rapu, inaczej niż dzisiaj, wczoraj